Helo, Joseph ydw i. Dwi'n dod o Arfordir Ifori yn wreiddiol. Ac dyma fy mab o'r enw Emmanuel. Ac dyma fy merch o'r enw Maha. Ac maen nhw'n mynd i ysgol Gymraeg. Penderfynes i anfon fy mlant i ysgol Gymraeg. I addysg Gymraeg achos am rhyw reswm, dwi'n credu bod syniad da iddyn nhw siarad mwy nag un iaith. Wrth gwrs maen nhw'n siarad Ffrangeg, ac mae bobl yn meddwl, rai bobl yn meddwl bod y bydd yn dreslyd iddyn nhw dysgu yn Saesneg, dysgu yn Gymraeg, dysgu Gymraeg, ac does dim pwynt iddyn nhw achos maen nhw'n byw yma, mae pob yn siarad Saesneg yma, ond dwi'n meddwl bod yn well iddyn nhw achos maen nhw'n dysgu Saesneg a maen nhw'n gallu siarad Saesneg achos maen nhw'n byw yma yn Gymru, maen nhw'n siarad â phobl ar y stryd ac maen nhw'n dysgu Saesneg yn yr ysgol hefyd. Ac ar yr un pryd maen nhw'n dysgu Cymraeg, felly maen nhw'n siarad sawl iaith. Pan benderfynais i anfon fy mlant i addysg Gymraeg, ro'n teimlo'n falch iawn ac yn gyfforddus iawn, dim problem, yn gyfleus. Dwi'n, achos ro'n i'n hyderus ar gyfer addysg Gymraeg. Felly pan dechreuon nhw mynd i'n edrych i iaith, aeth popeth yn da. Felly, ro'n i'n oce gyda fe. Mae staff yr ysgolion, mae athrawon yn ymwedig. Maen nhw'n gofalu am y blant dda iawn. Maen nhw'n ar gael i helpu, maen nhw'n gwrando, maen nhw'n gofalu, dda iawn. Felly, dyna fe, dwi'n credu bod beth gwych yw. Wel, mae'r ddau yn hoffi yr iaith yn gyntaf. Maen nhw'n hoffi Gymraeg, maen nhw'n hoffi siarad Gymraeg. Maen nhw'n ymarfer siarad. Ac, wel, mae fy mab yn hoffi chwarae pêl-droed, chwaraeon yn gyffredinol, ac mae merch yn hoffi perfformio, drama, ac maen nhw'n cael hwyl, mae atgofion da gyda fi. Dwi wedi gweld fy merch yn perfformio sawl gwaith, ac maen wedi cymryd rhan mewn gystadleuaeth llefaru, sy'n credu, math o farddoniaeth. Ac mae hi wedi cyrraedd y ffeinol, dwi'n credu. Ac ar wahan i hynny, mae hi'n perfformio, mae'n ganu yn Gymraeg, dwi'n hoffi fe. Pan dwi'n anfon y fideo at fy mrodir ac hwyrydd nôl yn Arfordir Ifori, maen nhw'n falch iawn. Ac ar gyfer fy mab, mae wedi gwneud cymryd rhan mewn gweithgareddau yn Gymraeg ac dwi'n falch iawn yn gweld fe'n siarad Gymraeg. Mae wedi cymryd rhan mewn rhaglen teledu o'r enw Stwns, yn credu. Cystadleuaeth, lle mae tîm gwyrdd, tîm glas, ac mae wedi cymryd rhan mewn cystadleuaeth gemau yn Gymraeg, gwych iawn, falch iawn. Dwi'n gobeithio bydden nhw'n rheiddiol yn Gymraeg ac yn Saesneg hefyd, ac cadw Ffrangeg. Ac dewis beth maen nhw'n hoffi gwneud yn y Dyfodol. Ond mae'r iaith yn bwysig iawn. Wrth gwrs mae gwyddoniaeth yn bwysig, pwyntiau eraill yn bwysig hefyd. Ond rheiddiol, fod yn rheiddiol yn y tri iaith, ac dyna fe.